Ena mataka vinaka ni vakavinavinaka vei kemuni na veiwekani dau voti tiko mai na veiyasai na gonevuli mai na Sivikoso Village School. Na Sivikoso Village School, dou bula vinaka, cola vinaka mai Ba, vinaka vakalevu sara na dau voti tiko mai na mataka nikua. Sa ra bulabula vinaka sara na luveda. Qo e vakaraitaki tale ga vei keitou ni sa roro voleka tale tiko ga na gauna me sa na mai cava kina na yabaki vakavuli ena yabaki oqo, e. Sa gole na vakanuinui vinaka levu, vinaka vakalevu tale ga na dau digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena veigauna kece sara ka da veisemati tiko kina ena siga levu vinaka se na mataka vinaka nikua. Nodaru serekali namaki, o na luvequ tiko ga. Davui ni cici cere au rogoca sa uvu ki lagi. Na nomu koro i ni vuku luvequ e sa rawati. Tagi voli na yaloqu niu nanumi iko tu yani, ni ko sa laki cavu isausau sara mai vavalagi. Nanuma lesu na gauna au reguci iko kina. Au a yalayala de vei tinamu ena noqu dina, ni keirau qai mai sota tu ni se qai vula lima, ni vuvale nei tamamu drau cakitaki mai kina. Au ciqomi tinamu luvequ ena vukumu ga, ni ko isolisoli bula ni Kalou ena ka au kila. Keu na levei iko beka ena sauti au na kena ca, au marau dina me okati iko mo luvequ ga. 1996, matanisiga vou sa cila. Valenibula levu e Suva meu roqoti iko kina. Tagici au na tinamu ni raica tu na noqu dina, sa iko na noqu iyau talei, au na dau mosita. Vuvale sa bucini e mai vu ni noda tiko yavavala. Mai vei ira na wekadaru ni daru a weka vata. Me vaka ni o tavalequ dina, i se tinai noqu yaca, sa dina ni dau lavi voleka ga na buka e waqa. Nomu vuli luvequ au qarava ena yalo e bolebole. Au soli sele kina me vaka e dua na tama ni gone. Au qumia na ibole i Raboto, veitalia na kacabote. Nomu vuli ga luvequ me na kua ni mai tini dole. Were ubiubi nei tinamu au sa mai vakadrukai. Vakawaleni tu na dina lelevu kei na noqu kauwai. Noqu ka vinaka kece e yaloqu drau sa votai, seva ni sa curu takoso na vu ni ca me veirawai. 19 na yabaki ni bera ni tou mai veitalatala. Vuli toro cake mo sa vuka baleta noda wasawasa. Niusiladi na vanua nomu vuli mo laki tomana. Edaidai ena niusiveva au raica na kena vakavotukana. Marama na tinamu ena nona gade yani vei iko. Nona were vuni sega sara niu bau kidava tiko. 2016 na yabaki ni nona laki siko, ni baca nei tamamu dina, tilomi koya na kena viko. Se o cei li e mai kila me dou na laki veisotari vata. Nomu lako ga vakavuli luvequ e vu ni noqu sasaga. Nanamaki mai o karua, nomu vuli me tauca na vuana, na kitolo o tinamu, me rau toboika e vanua mamaca. Qiri au gadreva meu rogoca na domomudrau. Se cava sara drau sa nanuma tu, isa me baleti au. Drau okati au tu ga, me vaka e tauri na bu ni bao, nuinui sa cala, ni sa vorati yani na cagi ni veisau. Nomu koro i cecere e vu ni veitalanoa tu oqo. Dina na ivosavosa e dua na vatu e seuta na lolo. Mataniciva sa vueti, kei na matanisiga sa cabe no, e Viti na koro i oqori, e kunekune vakayaloka ni dilio. Sa vuka na qululu, e tuburi au na vakanananu. Isa na noqu gagano, sa sarasara na ika maravu. Gauna cava beka luvequ, mo na talevi tamamu. Ni o sa laki tacori tu ena lawa vuni nei tinamu. Noqu masu na luvequ, nomu siga vinaka me vuqa. Qai dau nanumi au toka mai, niu sa mai tu taudua. Vakataba ni uto nei tamamu, vu ni noqu maqosa. Au sa voto mate tu vei iko, na luvequ mo na bula. Isa watiqu au luvuci ena nomu ivakarau vakaloloma. Noqu iyau talei ko kauta, vaka e tale na ua ni loka. Veitalia sara na yawa ni vanua, drau na laki yacova, kei utoqu ena dau dei tu ga na nomudrau ivotavota. Loloma e vukataka na kacau dela ni o vulavula. Ni ko kaliraki tani na luvequ mai na noqu vuravura. Isa na yaloqu e sa lala ni kena ivakadei e sa karusa. Ko na luvequ tiko ga, yacova ni se na kau vulavula. Ia vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena vuku ni serekali namaki, mai ciqomi rawa tiko na kena yaua sara tale ga ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena mataka vinaka nikua. Vola na nomu serekali. Qai email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Kakua ni o guilecava, ko sara tale ga ni nanuma vinaka tale tiko ga qai dau nanamaki tiko mai ena Facebook page ni Viti FM.